Ar Fawrth y cyntaf, bydd pobl yng Nghymru a ledled y byd yn ymuno i ddathlu Dydd Gwyl Dewi. Mae'n gyfle i ni ddathlu ein bobl, ein hanes a'n diwylliant ac i ystyried ble rydyn ni'n arni fel cenedl. Mae llawer iawn wedi digwydd yn y 5 mlynedd ddiwethaf. 5 mlynedd yn ôl roedd y Deyrnas Unedig yn edrych ymlaen at y gemau Olympaidd yn Llundain. Cyfrannodd cwmnïau o Gymru at y gwaith o adeiladu'r Parc Olympaidd. Bu tîmau o dramor yn hyfforddi yng Nghymru. Yn y bathu brenhinol yn Llantrysant y cafodd y medalau i gwneud. A daeth aelodau Cymreig o dîm y Deyrnas Unedig a llawer o medalau hynny nôl adref i Gymru. Ers hynny, rydyn ni wedi gweld Cymru'n perfformio'n rhagorol yng ngemau'r gymanwlad. Perfformiad arwrol gan dîm rygbi Cymru yng Nghwpan Rygbi'r Byd a thîm pêl-droed Cymru'n llwyddo i gyrraedd Euro 2016. Mae Cymru hefyd wedi croesawu rhai o ddigwyddiadau mawr y byd chwaraeon gan gynnwys pencampwriaeth agored y golffwyr hun, uwch gwpan UEFA, gêm braw cyfres y Lludw yn 2015 a chwpan rygbi cyngrair y byd ar y cyd a Lloegr. Ar y 6ed a'r 20 o Fawrth bydd hanner marathon y byd yn cael ei gynnal yng Nghaerdydd. Yn ogystal â lleoliadau chwaraeon o radd flaenaf, mae gennym gyfleusterau gwych, llwybr sy'n ymestyn o un pen o'r arfordir i'r llall, y cyntaf o'i fath yn y byd. Llwybrau beicio munud sy'n cystal â'r gorau yn Ewrop, y weiren wyb gyflymach yn y byd ac antur trampolinio dan ddaear sydd wedi cael ei ddatblygu mewn hen geidyllau llechi. Does dim rhyfedd felly fod Rough Guides wedi cynnwys Cymru ar ei restr o'r 10 o wledydd gorau i ymweld â nhw yn 2016. Mae Cymru wedi croesawu digwyddiadau rhyngwladol pwysig y tu allan i'r byd chwaraeon gan gynnwys Womex 2013 ar ddangosfa gerddoriaeth y byd. Yn 2014 daeth arweinwyr y byd ynghyd yng Nghylchgrynhadledd NATO Cymru yng Nghasnewydd. Dyma tro cyntaf i sawl un ohonynt ymweld â Chymru. Siaradol sawl un am y croeso a'r lletygarwch sydd gennym i'w gynnig yma yng Nghymru. Roedd Barack Obama y cyntaf o arlywyddion yr Unol Daleithiau i ymweld â Chymru trai bod yn ei swydd yn annog pobl yn yr Unol Daleithiau i ymweld â Chymru. Dywedodd fod Cymru yn wlad o harddwch eithriadol, bobl fendigedig a lletygarwch gwych. Bu'r uwch gynhadledd yn llwyddiant anferth. Mae'n arwydd o Gymru aeddfed, ddatganoledig, ein bod wedi gallu cynnal y digwyddiad hwn yn ddiogel a llwyddiannus y tro cyntaf i ddigwyddiad gwleidyddol ar y raddfa hon ddod i'r Deyrnas Unedig. Mae'r stori ddatganoli wedi parhau i ddatblygu ers i ddeddf Llywodraeth Cymru yn 2011 roi rhagor bwerau deddfu i Gymru. Yn 2012 cafwyd y darn cyntaf o ddeddfwriaeth i gael ei greu yn gyfan gwbl yng Nghymru ers dros 600 o flynyddoedd pan roddwyd cydsyniad brenhinol o'r Bil Ieithoedd Swyddogol. Cyflwynwyd trefn o gydsyniad tybiedig ar gyfer rhoi organau drwy ddeddf arloesol, sef Ddeddf Trawsblannu Dinol Cymru 2013. Bydd Ddeddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol Cymru yn dod i rym ym mis Ebrill. Mae hon yn ymwneud â gwella llesiant cymdeithasol, economaidd, amgylcheddol a diwylliannol Cymru ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Yn ystod wrthnos newid hinsawdd yn Efrog Newydd yn 2015, dywedodd Nikhil Seth o Adran Materion, Economaidd a Chymdeithasol y Cenhedloedd Unedig. Yr hyn y mae Cymru'n ei wneud heddi, gobeithiwn y byd yn ei wneud y fori. Mae economi Cymru ar y ffordd lan hefyd. Yn 2013-14 cafwyd y nifer fwyaf o lwyddiannau mewn fuddsoddi ers 30 o flynyddoedd. Ymysg y buddsoddwyr newydd yn 2014-15 roedd cwmni meddalwedd Lidyn o'r Ffindir, Calbi, sef y cynhyrchydd bwyd mwyaf llwyddiannus yn Japan, a chwmni cyber ddiogelwch Alert Logic o'r Unol Daleithiau. Cafwyd datblygiadau arwyddo cael mewn gwyddoniaeth a pherianeg hefyd. Erbyn hyn, mae gan Gymru enw da yn rhyngwladol am ymchwil a datblygiad o'r radd flaenaf. Yn cyfrannu at y stori honno, mae ein hwb
gwyddorau bywyd arloesol, sef Cymru, sef cynllun I ddenu gwyddonwyr blaengar a champws y bai ym Mhrifysgol Abertawe, sef campws gwyddoniaeth ac arloesi gwerth 400 a hanner o filiynau o bunnau. Mae sector y diwydiannau creadigol yn ffynnu yma hefyd. Yn 2014, daeth studios Pinewood I Gymru. Mae'r llwyddiant I ddenu'r cwmni sy'n gwneud y ffilmiau James Bond yn dangos bod y sector diwydiannau creadigol yn mynd o nerth I nerth. Mae Cymru'n cynhyrchu raglenni y mae pobl ledled y byd yn ei gwylio, fel Doctor Who a Sherlock. Mae hefyd wedi bod yn llwyddiannus yn y sector gemau. Rwy'n ni'n parhau I werthfarogi ac amddiffyn ein treftadaeth a'n hiaith. Yn y 5 mlynedd ddiwethaf, rwy'n ni wedi cael ddeddf ieithoedd swyddogol Cymru 2013, Comisiynydd Newydd ar gyfer y Gymraeg a Safonau'r Gymraeg. Y llynedd yn welais a Phatagonia I ddathlu 100 a hanner o flynyddoedd ers sefydlu'r wladfa yn halaeth Chubut. Yn 2014, fe gynhaliwyd dathliadau DT100 I nodi 100 mlynedd ers I un o feirdd mwyaf adnabyddus Cymru, Dylan Thomas, gael I eni. Eleni, byddwn yn dathlu canmlwyddiant yr awdur rôl dal a aned yng Nghaerdydd drwy gynnal rhaglen, ddigwyddiadau a fydd yn para blwyddyn. Gobeithio y bydd y digwyddiadau hyn yn tanio dychymyg bobl o bob cwr o'r byd yn union fel y gwnaeth dal gyda'i struon. Mae Cymru'n wlad fendigedig gyda phobl fendigedig. Mae gwobrau Dewi Sant sydd bellach ar ei drydydd flwyddyn yn cydnabod cyflawniadau pobl yng Nghymru a ni'n edrych ymlaen at y ddegfed o fawrth pan fydd enillwyr eleni'n cael ei cyhoeddi. Ble bynnag yr ydych chi yn y byd hoffwn I ddymuno, dydd Gwyl Dewi hapus iawn I chi.